Hai, hai, khulumbai kha. Ang norokni Deepak Entertainment. Tini norok bai kwbangma kok salainai je Tripura hani kokrok aswk sajak glak, phatar hani Delhi tei Haryana ni twi kok sanai. Aro Christian andolon belai khe protest choli tongkha tabuk tei bukhuk song. Abono twi sanani swkang norok ani o video no kisa like tei subscribe khai ridi, tei bell icon no click khai ridi tabuk tei bukhuk song. Kok khai norokno sanani swkang kisisa video nainai gardi, Supreme Court ni ukil rok tamo saka, aboni pore koktwma o phailainai. हमारे किसान भाई अपने आप को अकेला ना समझें। पिछली बार की तरह नहीं, इस बार सैकड़ों नहीं, हजारों वकीलों की टीम हमने तैयार कर रही है। उसके बाद में पीएमओ ऑफिस के लिए हम कूच करेंगे। यहाँ तो आंदोलन होगा ही, जबरदस्त आंदोलन होगा। कोई कीलें, कोई ताकत दुनिया की आपको रोक नहीं सकती। डिसाइड किया। Nukbai khana tabuk tei bukhuk song, Supreme Court ni ukil rok tamo kok saka. Delhi ni PM Pradhan Mantri Narendra Modi ni office gherao khailana bagwi Christian andolon phai tongo. Nwng saimanna bole Haryana rok, Punjab rok ni, Punjabi rok bomtwi khai tractor tulai brung brung phalai tongkha. Yang police rok lama kasulai barricade khai lama o block khaiwi concrete ni wall koto koto tei o khili khili saimanna bole gajal rok kupla kupla rwui gari rok thangmaya tei khe tractor rok thangmaya tei khai borok si lama block khai toni baikha prosason chong. Tabuk Amit Shah ni prosason police rok, Haryana police, Delhi police, tabuk Somunat ni jagani bumung tongo. A jagao Delhi bai nini Haryana ni border o lama road block wnglaiwi tear gas rok rilaiwi onek borok 100-200 jona moton borok injuries wngjak. Hwnkhe injure wngjak rokno twiwi bo Rahul Gandhi rok sai tongkha. Belai khai uanamasingcha, belai khai norok ani o screen o nuk khna, screen o nai tongdi. Bomtwi khai borok tear gas sargwi tong. Busuk khai kosto manwi tong public Christian rok. Tamni bagwi sorkar kirijak kha Christian no? Ektano karon borok EVM machine no tatal sasawi khogwi borok sorkaro saptao phaio prottek bosorono ba prottek 5 bosorni por poreno. Oboni bagwi taklai abono bondo khlainani bagwino o protest andolon choli tongo, Christian andolon tabuk. Sudu borok logi borok simiya, nini Aam Janata Party jotono je public tongnai, Bharat hagotoni 140 koti borok jotono logi rinai Supreme Court ni ukil rok bai. Supreme Court ni ukil rok no o andolon no prostab tubu. PM office rokno gherao khainai. Tei Supreme Court ni Chief Justice rok jodino obono twi clear khai ri maya khai, haikhe Election Commissioner ni nok rok gherao khainai, obo hai andolon choli tongo. Norok uanamasingcha andolon choli tongo, chini Tripura ni borok mungsa siya, aboni bagwino ma phaijak kha. Video naidi, norokni o screen o ang di tongmani no kaham khai naidi. Kaham khai bujinai je borok bumtwi khe andolon khailai tongkha. Chini Tripura ni Tiprasa obo hai khe andolon de khaimanno? Tractor bai bongni o bracket rokno hawi sotro laiwi bracket swbaiwi si thanglai tongo. Obosok khe andolon kotor choli tongo. Haikhe tei 2024 o BJP sorkar phai mansinai. Obono BJP no jesa khai phano taklai mwthaknani, borokni sorkarno mwthaknani, borokni kwrwirokni rangno lutugwi chawi o kotipoti nini Ambani, Ratan Ambani, Mukesh Ambani hairokno mang borok ri tongo rang. Brung brung borokno mang rohoro. Hwnkhe loan nawi nawi karja maaf khai ri rio. Obo hai khe borok desh no lutugwi tongo. Boni bagwino tabuk public rok sika, aam janata rok sika, sorkar je bo bai khe luti chai tong. Oboni bagwino andolon kotor choli tongo tabuk Bharat ha kotoro. Hwnkhe chini Tripura ni Tiprasa rok kisa sawano, chini Tripura ni Tiprasa rok khe BJP, BJP hinwi kisa chuwak botol sa rok bai 500 taka rang bai join rilaimani norok. Obo hai rok khobor narwk di. Tamo wngwi tong Delhi rogo, Haryana rogo, Punjab rogo, UP rogo tamo wngwi tong. UP ni borok rok jotton tabuk BJP no naislejakmani selengjak baikha. Aboni bagwino tabuk protest kotor kotor choli tongo, tabuk protest emon khe protest choli tongo. Abo saila kwrwi. Busuk road jam, busuk traffic jam wngkha, busuk gari jam wngkha, busuk amjonota kosto manlai tongkha ah jagao. Thangmaya, laisui maya wnglai tonglaikha. Phung aisiri hopung sapung, miyani simi, usikangni simi choli tongo. Traffic jam, protest cholimani bai. Aswk kai jam khai tonikha. Nini khilli kotor kotor si lamao bowi toni bai si police rok. Police rok si tabuk road jam khai sibo. Public no phairiyani bagwi. Delhi o thangwi nini Pradhan Mantri ni office rok gherao khainani kirijagwi. Bujikha de, o gherao ni kirijagwi busuk khaiman khaito hini yang ukil bo saklai tongo. Ukil loksi busa khangkhe ba logi o. Aboni bagwi tei mwthak maliya, o andolon cholinai, o election wngya sak andolon cholinai, election ni sikang no declare ma rinai je EVM bai wnglak, black paper bai wngnai tei sikok khaimaya jat, counting wngnai black paper bai, je mannai bono sorkar phainai tei khogwi nai maya jat, obono naio public rok. Hwnkhe chini Tripura o bo chini Tiprasa rok oborokno kisa hojak tongnani tei sinani bagwino ang o video no kisa ma sramkha. Haikhe tabuk tei buchung tinini bagwi aswk wng situ, jotono no khulumbaikha.